nó do bà vua chứ bà liêng nữa đó. Đó là Quay cày thế à? À, gì đấy? Cháu Linh hả? Ờ, cháu Linh hả? Cắt thải của nó, cắt thải ha, cắt thải. Thải của nó. Lái số nè. Thải. Lái số tông vậy chứ. ຊື້ເອົາໜ້າກາກມັນໄປໃສ່ເນາະ ໄປສອນນັກຮຽນມັນ.